Tongkol. Bukan na. Ano ba? Hari mana kita proses hari yang oke lino kam Tongkol. belai ke hambai norok nugi mang khana tini ani gana sab tong sini ata Khoniranjan Debbarma thanai 18 tarik April ni incident tong mane kesang khai tongui tongmani ereng haino tong kesang tongui tongmani suddenly false allegation ruinai hoza motha bothui tongfru sini ata Khoniranjan no belfangni 12 Ranfondorgat constituency ni bonotlangai custody o dajaka abonotui sengblai ke dukho nangai next dewono route blockade bo sengkhlaikya প্রায় 1000-2000 বড় গ্যাদারিং মানি পরে আবনি পরে অব যেহেতু কোর্ট ড ছকপাইকে বিনি মেটাস ব্লাইকে টাফ এন্ড চ্যালেঞ্জেস সিচুয়েশন ছকপাইকে আইসি নুখানা বিনি নুখুংনি বড় রকব নংনি মিডিয়ানি বিসিংতৈ নরক নুগুই মানখা বসুক জরতৈ মকলনি মুক্তৈ বংনি নুখুংনি বড় গ্লাইখা বিনি লগি সং সিনি বাসৈ বব সাক সরি হামিয়াঙै থাকা হাইসি থানাই প্রায় 15 days রমইনাই omsuk joratei kosto bongni nukhungo ongui tongkha tai goria rok je asuk gothar sini bagai tongmani bisingtei bo bor abo celebrate khaimalia haisi le tini joto kisu sini Tipra Mothani warriors rok Tipra Mothani je active workers rok sung samung khlaima bai obonoti chaitokma bai sini team samung khlaima bai sung tini ata Khoniranjan no phiogui sung tubiman kaisi Blaikang hambai maro bises koile sini brother Sumon yang tongo bo kesnoti blai ke bo chai tokha personally bo joto bai handle khaiye sini lawyer hoite sini joto kisu bai handle khaiye official je tong tonai rok bai handle khaiye bo blai ke chai tokha taibo hambai maro sini block president sini dada olenno bo blai ke o kesnoti handle khlaikya sini dada rupu blai ke hambai maro tai of course sini yango sini uncle former sini PU bobo balaike chai tokha tai of course ang hambai maro sini dada Khoniranjan ni bini nukhungni borok rok no amse khai kosto ni time phano tough situation phano borok bongni bukhano baiya kari fight khaikya last digi unpay ek kok sajage diba kubuino koplying ne tini truth wins haisi sing tini truth je kubui ob jitika sing balaike tong thoka haise Ereng the false BJP rok sungoba haike false allegations with the romoi tongmani obo kintu tinini hai salo joyingkha tai sung borok no ekta krak jawab romani bisingtei mechen romani kaisa mari haisi buskangni salo taibo sini warriors rok onyo constituency rogoba obo haike na ereng romjagi tongmarok sung saimano khanawa aborok no sung phyogi tubnai tinini salo sung brother Khoniranjan no je phyogi tubi haimani obono sung blai tong thokjak tai jesmano case ready obono sung certificate seni wan sugo buskangni salo dofa tai hani bagai jesekmano borok sungno stop khaine naidi tai bose sunga gongnai haisi hambai hui to mani emne sung election 17 tani election lekha ba ko bai ani je yudok kicha phari dara sungno kicha tok thoksa thokai de ne chung kia nawa khai chalai chong ha ga pra chung thulai ka bistong lia ar pore ka ano thang sothai ka police rok Besari phana enggak, anam betah bun mukoi, ang tahu perkan, kono hotel saya malia, kono saya ni ano, ani rukutu kaca, te kam tuli bukure, juta bukure je berano tu ifakat thana bajal ton lia, wajan direct khoi ton fakat, enggak berok sa non dos takam ciokanai, dos tang nasing tong tong ha, jog lia, te berok ang kan ganan ang kenai tong bongi berok, ano te wajan call khai kias mani. Do phana hamjang nai desibang kwas ridi ang to bobagrang khibya theina kai thoi thang to ani ra sai